Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paraliti ku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maibug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ala pu king misang iti ding makatuking kayaduanan para king kapasalamatan da Dri Alianigue Antorno family, Amelita Ballecer, Doktor Conrado Ballecer, Paulo Ison and family, Edel and Einel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Abby Janaski and Janaski family, Paulo Antonio, Mr. Rom Alfonso and family, William Pamintuan family, Erwil Pamintuan and family, Evelyn Nogoy and family, Jennifer Nayagka and family, Vernie Minorias, Arnel Lazaro, Jenny Gary Cuanco, Gina Yumul and family, Irene Villanueva and family, Cora Maglaki Mosle, Roger Vergara. Antimurin pu, panalangin tamu ing kapasalamatan da ding karelang kebaitan, Kian Jasper de Leon, Ronnie Calea, Joseph Owen Tungol, Richie Kilala, Gian Daniel Rodriguez, Dinalo Rodriguez, Teresito Cunanan. Panalangin tala rin pu ding kayaduanan da ding makatuki, Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malig, Edward Joseph, Eric Joseph Malig, Martina Elaine de las Alas and family, Gerald Sibayan, Usta de las Alas, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danilo Kim Pineda, Deljes Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Miranda, Dolly Daji Silalila, Cherry Ann Briones, Aisel Calaguas and children, Alona Patawaran and family, Eder and Eniel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Ruben and Trichi Henson and family, Jimmy Pagyo, Sarah Joy Cuenca, Gino Kaley Patio, Basilio family, Lawingco family, Pero and Bled family, Florencia Candelaria, Amari Gabriel Candelaria, Alvin Baliho, Carlota Samson and family, Dela Joy Clothing, Elizabeth Flores, Jen Enrico Lucas, Gracie Praise Ann Yumul. Panalangin tala rin pu ding kapaldanan da ding makatuki, Mary Ann Nelvida, Edith Mercado, Macbeth Torno, Ronald Parule, Estela Lorenzo, Ernesto Dizon, Katrina Henisa, Marieta Tungol, Nueves Caleja, Clarence Dale Calea, Virginia Pagluto, Divina Abalos, Lilian Mendoza, Maria Unio, Olive Garcia, Eluerteria Garcia, Michelle Pecson, Yoji Matias, Luz Malonzo, Elizabeth Flores, Marlita Pabian, Sara Laksamana, Melody Diciembre. Para pu karing mapayapang meyangu a bie, panalangin tala pu ding makatuki, Sister Amelia Sarmiento, OP, Constancio Escolastica, Jesus Ruelio, Ernesto Pedro, Concordia, Agueda, Pepe Junior, Benedict Yusef Rason, Lolita Panlilio, Vicky Manalili, Roelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Haylin Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Virgilia Antonio, Regina Di Caico, Ulian Di Caico, Ruben Enson Senior, Boy Calara, Joshua Alvin Baluyot, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Sandy Deirit, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avilaño, Noel Aguirre, Anastasia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Marieta Avendaño, Cirilio Bondoc, Maximiana Bondoc, Rosalina Palo, Francisco Ortega, Leticia Ison, Leonardo Reyes, Ponciano Bondalian, Nemesio Urcia, Melquiades Lozano, Cristina Mejia Lozano, Juan Calara, Petronila Juanito Junior Calara, Alan Janaski, Mirla Miklat Pulasan, Karina Lapid, Josephine Manyala Galura, Andres Pasahol, Orvana Pasahol, Martin Garing, Charlie Garing, Arcadio Mamangon, Candida Mamangon, Candida Mamangon, Luz Biminda Lagare, Shirley Fernando, Josephine Bansil, Zacarias Kahayam, Reza Alfonso, Jose Alfonso Senior, Epi Manpa, Elizabeth Chayu, Bonnie Chavet, Esel Chavet, Boy Sison, George Sison, Cherry Pangaptat, Benito Saco Junior, Mario Arceo, Shake Spur Nicdao, Julie Reyes, Caroline Ong, Elena de Guzman, Augusto Dimal, Maria Ligaya Dimal, Merlita Peralta, Bernadette Rebay, Elpidio Rebay, Rostico Gomez, Siriaco Tua, Sirvenia Tua, Patrocino Roa, Ricardo Roa, Loretta Francisco, Monsing Malyari, Ian Balatbat, Martin Macapinlac, Pasensia Manalansan, Agapito Candelaria, Arturo Candelaria, Robert Candelaria, Joseph Alejandro, Leonardo Dalisay, Elizabeth Flores, Perlita De Jesus, Damiano Carpio Senior, Nelen Carpio, Nel Carpio, Lourdes Aguilar, Jonil Carpio, Wenceslao Natividad Senior, King Serrano, Angel John Duecos, Elio Serrano, Godofredo, Emma and Jane Castro, Delia Alicante, Pablito, Patricia, and Alma Cao. Pangadi tala rin pu ding sablang kaladua, lalung-lalu na itang mailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa ta pu ngeni, i Among Rafi de Guzman. Talakad ta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King kekatang ebanghelyo ngeni, sabian na kekatamu na tungkul ya keng presensya na ning dewakan o the presence of evil dian nukarin tam. At asambut taya mu ing presensya na ning evil, istung kayabe taya ing Ginu. Antimo pa, magsadya tamu kaniting banal a misa, sian tala pa ring meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli niti, panigapu kung Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, yang pang mie keka iting ain anting kapamintuan king kekang amanu, ikabus na ke sana karing kekeng kasalanan. Paskinangan na kami, tarian painturu king alang angga ming kayablasan. Iti aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, Dios a mabie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, ing mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Joel. Ikayung pari, king altar susuyu, saku ing isulud yu at kumiak kayu. Templo, kekayu yang luban, bang karin manangis kayu kabukas. Alang trigu ni alak man, bang king kekong Dios iyampang. Iutus yu ing pamag-ayunu, maus kayung kapulungan. Pamuntuk kekayu lang tipunan, pati na ring sablang king uda manuknangan. At kilub ning templo ning kekong Dios, keya karin manyambitan. Daratang ne ing aldo ning Ginu, ing aldo a nung nu kapilan ing mayupaya ipagpana ing kasiran. Makatakut ing ipasari ning aldo ita. Tiupan ya ing trumpeta, kampana tigtigan ya king Sion, ing bunduk-bundukan nang banal ning Dios. Galgal kayu memalen ning uda, uling ing aldo ning Ginu, malapit nang datang kekayu. Metung yang aldo a maralumdum at malungkut, aldo yang matuling at malulam. Lumusub ya ing maragul a tapuk ding durun, anting dulum a kakalat babo ring bunduk. Kapilan man, e pa mikabage anti kanyan, at e na mikaanti pa kanyan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Pasalamatan da ka, O Ginu, king mabilug kung pusu, kakung pamalita sablang makapagmulalang depat mu. Keka tumula ku at magsaya ku. Purian ke ing lagyu mu, O Ginung kakatas-katasan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Sebianan mu ring bansang e kikilala keka, ding marok Linipul mu la, lagyu ra kapilan man, e na masambit la pa. Ding taung alang Dios, menakbag la king mismung kulkul a gewa ra. King bitag a inuman da, kaku karin la merakap ding sariling bitis da. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Dapot ing Ginu ari ya kapilan man. Sidya ne ing keyang trono anting piyukuman. Ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Atulan na la king keyang katutuan ding sablang taung keyang lelangan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Kakung pamalita, sablang makapagmulalang depat mu. Keka tumula ku at magsaya ku. Purian ke ing lagyu mu, o Ginung kakatas-katasan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Talakad ta pu ngeni bang parangalan ing Mayap a Balita. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, iparalan ne ing keyang amanu king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Inyang pepalaulan neng Jesus ing metung a demonyo, at ing mapilan karing tau sinabi, Beelzebul, ing prinsipi da ring demonyo, ya ing minye upaya kaya ban palual karing demonyo. Atin mu naman mekipagsalita kaya bareng panyubukan. Inaud da kaya ing pakit yang mala a ibat banua. Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, inya sinabi na karela, mibagsak ya ing sanuman kayarian a misagsag karing tapuk a milaban-laban. Ing pamilyang misagsag, mibagsak ya. Nya nung ing kayarian nang Satanas misagsagan ya, makananu yang manatili? Sabian yu king pepalaulan ko ring demonyo uli ning Beelzebul, dininan na kung upaya. Nung papalual kung demonyo king kapamilatan nang Beelzebul, ninu naman ing minye upaya karing kekong alagad barung ipalual? Ila mismu patutuanan da king migkamali kayu. Dapot nung papalual kung demonyo king kapamilatan ning upaya ning Dios, mangabaldugan king miras na kekayu ing pamagari na ning Dios. Ning metung a taung masikan at makasandatang ganap ban tene ing bale na, ing bandi na miligtas, dapot nung luban ne ing taung mas masikan kaya at sambutan ne, kunan no ngan ding sandatang panaligan na ning makibandi, at ipamie ning taung linub ing banding penako na. Ing taung e kampi kanaku, laban ya kanaku, at ing e sasaup, makipanipun kanaku. King kamatutuanan, mangalat ya. Potang ing marok a espiritu lumual ya king metung a tau, magluyun-luyun ya kareng mangalanging lugal at manintun a pipagpainawan na. Nung ala yang akit, anang sumabi king sarili na, "Magbalik ku king bale ipatan ku." Karas na akit na king malinis ya at aregladu ing bale. Inya, mako ya at mangumbirang pitung espiritung maigit marok kesa kaya, at lungub ya at manuknang karin. Inya lalung maging marok kesa king sadya ing maging kabilyan na ning taung ita. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Aganaka ku ating metung a papa, nung e ku magkamali, John Paul the First. Ing kanung yatu, metung kareng success na ning modern a panaun. Ana na, alang demonyu. O, yan na. Ing modern a panaun ta ngeni, ana, meging successful ya. Uling panaral na na e tutu ing demonyu. Oneng nung damdaman taya at ing ebanghelyu ngeni, ha? Mabie yang mabie ing marok a espiritu. Ha? Aganaka ke pu ing metung a paring meging professor mi king Mater Boni, i Father Ruben Lennon, mete ne pu ita. E pu, pota balayu British ya, Pilipino ya pu, tau ya Mexico, na ing apelyidu na Lennon. Father Ruben Lennon. Inistorya na, anang magsalita, na karin kanu king Carmelite Monastery, dakal a demonyu karin. Libu-libu la, ne. Maluya bakit, ana, uling deng madre karin, pane lang manalangin. Kasi ring demonyu, tatakut la potang ating manalangin a tau, e. Anya pin, deng demonyu karin, saup-saup la. Saup-saup lang labanan do reng madre. Pero, ini kanu king Balibago, balu ye pu itang ausan dang walking street o fields. Karin kanu ing makadestinung demonyu karin metung ya mu. E la pu libu-libu. Siguru kutang yu bakit. Kasi nung kutang ye kanu ing demonyu, ing pakibat na makanyan ya, effortless, ano. Easy. Bakit? Tamung lugal, ana, conducive ya kang kasalanan, ana, e. O, e na kailangan. Na. So, metung ya ing makadestinu karin. Siguru keti Apu, no, karakal a makadestinung demonyu ken. Wow. Uling manalangin kayu. It's true. Ha? Metung a katakutan ning demonyu, itang manalangin ka. Lakwas na nung ausan me ing Ginu tang Jesucristo para pasaup. Balu yu, ing demonyu, tung mesambut ya, balikan na ka e. Kaya ibabalik ya. Kaya last part. Mengumbira ya pang pitu e. O yan, ha. Babalik ya pu, at palage ku ing manigobra ing demonyu, anggang keng mate tamu. Potang ala tana keng yatu, magpainawa na ing demonyu, pero anggang atyu tamu keng yatu, alang patugut, manigobra ya. Aganaka ku, o kasi maganoin ku keng metung a masakit. Atin ya pung kai, nanu ita, keng sigarilyo. Nanung sakit ita? Keng lungs. Malapit niyang mate. Emphysema pala, emphysema. Malapit niyang mate. Oneng niyang lalanyang ke, keng bale ne, e keng ospital. Sisindi ya pu. Paesukan na ku pa e, balamu manuk ku, malyari panyabung. Neng abak lawan mu reng sabungeru, datang sisindi. E ku ibalu at sabungan dong asuk. Nakay, ada reng kamag-anak na, tuknak na nga man sindi, ana. Nakaya ku, E ne pu babawalan aku. Paburen yu ne. Uling balu ku mate ne. Ot bawalan me malapit nang mate, sige. O nang ita pin, aku pin, mamamate ne ini, suguri. Manigobra pa ing demonyu. Ha? Payasukan na ku pa e. Ano? Kaybat na nita, mindilu la ku makadaduang beses. O, ing sigarilyo ne, matindi potang kumapit keka. Pero atin naman, keng experience ku, mamamate, pero ane pang kaganaka. Aganaka ke ating metung, matua na. Linyan ke keng Dolores, somewhere keng Dolores. Oksi, misaldak ne pang isnawa e. Pati mata na, ne kaya makabuklat ya, ne kaya makasara ya. O, malapit niyan talaga. O, nyang akit na ku, ana, ya mu ngana, pepakanan yu niya, ana. Isipan mung mate ka na kaya, isipan mu pa reng aliwa, o pepakanan yu niya, ana. Atin kung gewang fruit salad, ana, atyu keng freezer, ana. Sige. E ko pu migaganaka ku, magmerienda ku pu, ano. Sipa mu ita kaya. Kagulut ku, mete. Aku pin, at the last moment ning bie ngeni, ala ing isipan keng sarili na. Isipan no pa reng aliwang tau. The goodness, ne, in man. O yan, ha? Ing good and bad, parating milalaban kekatamu. Alang patugut yan. Ala ing, nya pin i San Miguel, ita pigmasyan tamu last week. Last 2 weeks pala. Saint Michael, ala ing patugut manigobra. Alang patugut, ing milalaban ing marok apo ing mayap. O neng sabian ning kekatang ebanghelyo, para sambutan ya ing metung, ana, kailangan masikan ya puwersa itang metung, ana. O, buri nang sabian, kailangan pasaup tamu. Uling agyu na katamu ning demonyo, itamu. Agyu na katamu. O neng balu tamu, metung ya ing makasambut kaya, alang aliwa na pa naman ing Ginu tang Jesucristo. Ini pu ing mayap a balita ngening aldo iti. Atin tang kayabe lalaban keng upaya na ning diablo. Ha? Keni pepalwala ne. Simbut ne. Nya pin malyari tayang sambutan ing masikan a upaya na ning demonyo nung kayabe taya ing Ginu tang Jesucristo. Talakad ko pu ini para keng panalangin ning malda, kapatad. Manalangin tamung taimtim keng Dios, ban saupan na katamu king pamukta king demonyo. Pakibat, Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para king Santa Iglesia. Kapilan man sa e sasawang makipamuk king diablo, at alang tuknang no sanang dirinan babala ring keyang anak laban king amuyut ning mapanuksu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para karing atyu king kayupayan. Kapilan man sana e no maging kayanib Satanas a makasalikut gulut ning upaya ning mapanuksung politikal at makimantyang salapi. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para karing alang male tutuksuan nang Satanas. Akit da sana ing pamaglinglang ning demonyo a manyamuyut karela kapamilatan ding alang kahinhinan, imoral a politika, pelikula, libru at magazine. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para kekatang ngan, parati ta sanang makabante at parating manalangin. Uling ing kekatang kasalang, ing diablo, lilibut yang anting leon a mamyus, manintun yang alaklak na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Ngeni aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ding taluy mung amanu karing apostol, ing mula na ning Getsemani, ngara, manalangin kayu ban e ko manabu king tuksu. Saupan mu keng lumaban king tuksu, at idake mu ke sana king kekang tagumpe, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, ing kakut kekayu daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, at king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bustan mung iting sakripisyu king ikaligayan ning kekang lagyu, padilasayan na kami, tarian painturu king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginung Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang makaintulid yang iparusan, king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ing sablang koro ning banua, mitmung kapagmulanan lang sasamba arapan mu, ding suala mi, magsanmetung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tune kami banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi ing pabanalan mu sa, ating ain king Espiritu mu, ban para kekami malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape, pipasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ing apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya misteryu ning kasalpantayanan. Anya ngeni, ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daralan mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumaba ming pagamuan kaming asanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at manalangin subling mie, ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga. Kayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian, e kaba ning panaun ing purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin tamu ngan king Dios a Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu. Parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami, kami ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu. Ing kapayapan ku bie ku kekayu, masa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Pakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan, kapayapan kekongan. Ini ing Kordero ning Dios, milako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasmi ya ing amanu mu, umayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Lub tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami karing mipnung lugud at yatyat mi kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat na king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, bang mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layan tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Andu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang mamung pangkapurian keka, para king masaganang bie a ngeni ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia, at parati ke sanang makabuklat a pilubluban tanggap king kekang kalam, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Manalangin tamu. A malugud Apung mamakalulu, pisyag mu kambe na ning banal a krus ing alang kupa sa lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ding manigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maklakbe king aliwang lugal, ding mag-exam, ding masakit, at makimialiwang kapanandaman. Pagkalub yu pu ing kayadunan lalapit ding manigapu kekayu, at tagapandang mitmung kapasalamatan ing kalam na anting utang a lub a babalikdan kekayu. Bendisyunan yu la ring imayin, rosaryu, kandila, laru, a karelang darala, ban sesan ing lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, paganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan, at ing Dios mangga man king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. Apung makalulu, pakaluluan mu kami. Ring Dios mayupayang tutu bendisyunan na kayu ngan, ing Ibpa, Anak, ring Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mie ta king kapayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi pu kekayu.